Maaf, Mas. Itu tehnya Pak Hendra. Awas salah ambil lagi. Waduh, kalau rasanya begini, kayaknya ini punya patakan nih. Gusti, push up kamu. Banyak juga duit lu, Yud. Anu, Mas. Ini untuk DP motor. Kakak saya nyuruh saya kredit motor. Bagus dah kalau gitu. Berarti lu ada kemajuan. Tapi saya bingung, Mas. Duit lu kurang. Enggak, Mas. Kakak saya udah nambahin. Jadi cukup untuk DP. Cicilan lu kagak sanggup ya dibayar ya? Hah? Jangan sampai kagak sanggup bayar lu. Ntar diambil dealer. Enggak juga kok, Mas. Cicilan enggak ada masalah. Sebagian udah ditanggung sama kakak saya. Beres kayak gitu. Kenapa lu bingung? Saya Apa? enggak bisa naik motor, Mas. Hah? Pok, ngapa ngumpet? Patakan ngamuk ya? Gue dikejar-kejar orang PLN, Il. Udah 2 bulan belum bayar tagihan. Yud, Yud, tungguin di situ ya. Kalau dia nyari gue, bilangin gue nggak ada. Pok, orang PLN ke rumah Pok. Iya, tadi waktu gue mau berangkat kerja, makanya gue lari lewat belakang. Dia ngeliat Mpok keluar. Terus dia tahu Mpok kerja di mari. Ah, kalau dia kagak ngeliat Mpok keluar, kagak tahu Mpok kerja di mari, ngapain pakai ngumpet? Juga ya. Pak Hendra dipanggil Pak Taka. Gus, pagi-pagi makan gorengan hangat begini enak banget loh. Aduh, Pak Hendra kalau jalan jangan sambil lempar pulpen dong. Kena jidat Syasha nih. Benar kok. Kalau nih hari saya kagak punya duit. Masa saya tega sih kalau punya duit nggak pinjemin Empok? Tapi ada sih yang punya duit. Ada yang lagi punya duit nih. Sini, gue pinjam dulu. Tapi Mbak, ini untuk DP motor. Alah, pelit am. Halo Pantry. Oh, Mbak Sasa. Teh hijau kan, Mbak? Udah dibikinin dong. Iya, ya. Segera kok diantar. Iya, Mbak. Sama-sama. Yud, gue. Sayuti mana? Tadi, Pan. Ah, lu ketawa mulu sih. Sana kejar Sayuti. Bilangin gue mau pinjem duit 300.000. Kalau gagal, lo yang harus minjemin gue. Ngerti? Bang, Mas saya masih ada di dalam nggak? Nganterin teh ke HRD. Hah? Terus abang sekarang mau kemana? Ngapain lu nanya-nanya? Terserah gua mau kemana kek, bukan urusan lo. Hah, cuma mau kasih tahu aja sih bang, kalau misalnya abang ada waktu ya, Ki pergi ke parkiran, lihat tuh mobil abang kaca spionnya sebelah kanan pecah. Hah? Pecah? Kenapa bisa pecah? Lah, ngapain lo nanya-nanya sama gua? Mau kaca spion mobil lo Gusti, kamu makan gorengan saya? Jangan bohong kamu. Di mulut kamu apa? Buka. Saya mau lihat isinya. Buka. Makanya jangan suka nuduh orang sembarangan, Pak. Bah. Syasya, kamu makan gorengan saya? Itu di mulut kamu apa? Nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa kok mulutnya bergerak-gerak. Syasya kan lagi senam muka. Sebentar, Bu. Ada apa? Saya mau lapor, Pak. Lapor apa? Saya kecurian. Hah? Kecurian? Iya, Pak. Maaf, Bu Farah. Saya ada masalah yang harus saya selesaikan dulu. Nanti Ibu saya hubungi lagi. Terima kasih, Bu. Apa yang hilang? Gorengan saya, Pak. Gorengan? Iya, gorengan saya hilang setelah saya ke ruangan Bapak tadi. Cuma gorengan sampai saya harus memutuskan pembicaraan dengan Bu Farah. Kamu! Maaf, Pak. Laporan tadi saya cabut. Sayuti, belikan saya gorengan. Say, kok teh gue pahit gini? Maaf mas, itu teh hijaunya Mbak Sasa. Aduh, Say. Teh gue juga bukan yang kurang manis gini. Maaf mas, itu tehnya Pak Hendra. Awas salah ambil lagi. Waduh, kalau rasanya begini, kayaknya dia punya patakan nih. Gusti, pusat kamu. Pengen nengokin Mpok. Cari Sayuti. Kok Mpok tahu kalau saya emang lagi nyari Masai? Lo gue suruh cari Sayuti. Kagak usah Mpok suruh, emang saya juga lagi nyari Masai. Tapi saya istirahat dulu ya, Mpok. Kaki saya pegel dari tadi nyari Masai. Lo gue suruh cari Sayuti. Nah, ini dia orangnya. Dari mana aja sayang? Saya disuruh Pak Hendra beli gorengan, Mbak. Oh, pantes. Oh ya, Susi minta maaf belum sempat buatin sarapan buat Masai. Nggak apa-apa kok, Mbak. Lah, kok nggak apa-apa? Jangan nggak apa-apa. Ngapain kayak marah, kayak apa, kayak. Kalau kayak gitu kan Susi jadi tahu perasaannya Masai tuh ke Susi kayak gimana, Neng. Bener, Mbak. Nggak apa-apa. Kagak bisa kayak gitu dong. Marah dong, marah, marah. Susi, kenapa kamu nggak bikin sarapan buat saya? Pusat! 1, 2, 3. Susi, nggak jadi push up. Halo, maaf Mbak Sasha, kalau Sayuti masih ada di situ? Udah keluar.